Ócaic is anam dom. Tá mé 8 mbliana d'aois agus tá mé am cónaí i Ceatharlach. Bhín mé ag déanamh ealaíne agus cardiacht. Úsáid ábhar a Crúsála go minic agus mé ag déanamh ealaíne. Is brala mé mar muna bhfuil an aimsear go deas is féidir sa ealaíne dhéanamh sa teach. Is brala an suúbhna sa bhhain leis an cardiacht. Is féidir mo chuid smaointe a chur fápéir. Bhí mé ag igsú daithna difriúla agus mé ag déanamh ealaíne. Is fearlam an dách dearg. Cad a ceapan tú? Bhrálam a bheith i mo ealaíontóir nuair a bhí mé mór. Tá saoirse buint leis mar is féidir am a rabhar rud a cruthaú. An rud is fearlam a féinteáil ná anmhaithe. Rinne mé pictiúir de leon le garad. Uaireanta tugadh mé píosaí ealaíne do mo chláinú mar carda mar bhrontanis, agus bíonn siad le feiceáil timpeall an tí. Fáin smaointe i Eochaidh. Is mis Cillian agus Cruthaím.